Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi China in amipi ho thumopna anei ti ho jong mu ahin, itobang thu amop ham ahilouleh hichea hi ichan geiya gahna anei u ham ti ho jong hin veu hitin, tulai hi tui alen in, inlang jong hi ivetna hile amun amun a hi tui let jeh a boi tampi i um tauvin. Ahinla tua hi vannoi leiset a jong hi ivet kitna hile tui gal hi muntina hi kibol dan a hi akimu tan. Hijeh a chu Assam CM pa jong hin China ho hi donbutna ana pen, hichea aman ana sei chu ahile, China hon luipi hung long lha, India gamsunga hung long lut pen hi khah jongleu chun aboina imacha keihon kanei pouve, keiho gamsunga tui hah ahipoi tia jong hi donbutna ana nei ti hi mu ahin, i gah hetthem diuvin hichea line kikaipa imu diu ahin, hiche lui ahin. Tua Brahmaputra ti India gamsunga ahung lut jouva Brahmaputra kiti pa khu ahin. Hiche hi Tibetan gamsunga um ahin, China gamsunga jong ahipon, tua hi China hon Tibetan a control jeh a bou chu amaho gamsunga um tobanga um ahin, hiche hi Tibetan hon tuchan geiya kagam u ahi ti ahin, ahinla hichea tui hung long pen hi gah veleu chun hitia hung long a, North East Assam gamsunga hitia hung long lha a, Bangladesh a long lut kit ahin. Hitia hi lui ho hi itiham khat na China in hichelai border dunga dam lentah natin uva, nakhah u jongle akhoh poi, keiho gamsunga tui atam nai tia hi donbutna ana nei ti jong hi mu ahin. I hetthem na diuvin aban ban a hin sei u hitin, neokhat hilchetna hin bol u hitin. Hiche topic teni hin sei u hitin, i gamsung, i namsung dinmun hi ahile chun Kuki Channel langa joh a chu hin sei u hitin. Tuni a hi, hichea hi thusoh jat chom chom, international news a hot topic ho bou hichea hi hin sei diu ahi ti pa chu i gah kihetsah u hintin. Hichea i gah veleu chun The Economy Times Indian News a jong hi akiseiyin. Hichea hi China ten amipi ho thumopna ana nei u, thupehna ana nei chu ahile China hin a citizen ti chu amipi ho henga hi ahithei ahile foreign numei ho kichoh tahih uvin, foreign numei ho kichenpi tahih uvin tia hi nasatah a tepna ana neiyin amipi ho hi tepna ana bol e ti ahin. Hiche ipi jeh ham ti ho jong chu hin sei u hitin, tu le tu a hi i gah veleu chun Bangladesh gamsung jong hi boi lheh jing, Bangladesh a leader pa hin i ati le China gam a kona hi loan kala thei in, China gam a kona hi sum kane doh thei dem ti pa hi tohgon nei a, China hin agamsung uva investment hin bol hen lang, agamsung uva hi sum hin, sum ho hi hin thahlut hen lang, sum ho hin pe le ti hi nasatah a tohgon anei ahin, ahinla hiche anei sunga hi China gamsunga hi nasatah a numei le pasal population hi i gah tekah ahile pasal hi ijat ham khat a tamjo ahitan, hijeh a chu Bangladesh a Chinese embassy ho hin thupehna anei uvin, ahithei ahile hiche Bangladesh numei ho kichenpi hih uvin ti ahin. Tu le tu a hi ahon i hetdoh lou vang uva hi Bangladesh gamsunga hi scammer tampi um, numei chungchang a hi scammer tampi um ti chu agent type ma hi um uva. China ho hin nungah khat hitia in aholpeh in, hiche kakichenpi ding khuti khati tia hi ahin bol teng ule amahon sum tampi pi kilah uva, numei ho akijoh ji dan u ahin, eihon ina hetdoh lou vang uva hi Bangladesh gamseh ahipon, Pakistan gamsung jong ahin, aban le Russia gamsunga jong hi China ho hin tu le tu a hi numei ho hi akichoh tho ji uve tia jong hi mu ahin. China ho chondan hi eiho chondan tobang ahi. Numei khat le pasal khat ahung kichen teng le pasal in numei ho chu aman ipeh ji tobang uva hi China hon jong apeh u ahin, ahinla Indian dan toh i gah tekah ahile ulta ti chu akile lang joh hi ji ahin. Numei ho joh hin pasal ho hi sum apeh u ahin, ahinla China ho eiho bang banga hi pasal ho hin numei akichenpi teng le hita chu aman hi apeh jiu ahi ti pa jong chu iga het thei na diuva isei u ahin. Aban le hichea hi China Global Times a hi ga ve leu hen amaho news ahin. Hichea jong hi amahon embassy mun tina Bangladesh keu ahipon, Pakistan ahin, chule Russia ahin. Hiche ho a thupehna ana nei u chu ahile, foreign numei ho, gamdang numei ho kichenpi a, ahilouva ahile, foreign numei ho kichoh ti ho hi, ji dinga kichoh ti ho ibol talou diu ahi tia jong hi, hichea hi tepna ahin nei ti jong hi mu ahin. Tu le tu a hi Bangladesh population hi ivetna ahile, numei le pasal population hi ivetna ahile chun, numei hi tam mama jing, pasal sanga hi numei peng hi tam mama jing, agam sunga hi numei hi ijat ham khat na hi tamjo ahitan. Hijeh a chu China te hin tu le tu a hi Bangladesh gamsung hi nasatah a focus abol uvin, akhenkhat chu akichenpi jouva jong hi Muslim a lut loi jong hi China ho hi umdan ahi. Hijeh a chu nasatah a hi China ten hita hi gamdang mi ho, eima religion toh kitoh lou ho nahung kichenpi uva, nangho hita hi convert nahung kibol bol uva ahile, igam sunga hi boina ichan ham khat hung lhung thei ahi ti chan gei hi amudoh phat uva chu tua hi gamdang mi ho nakichenpi talou diu, koiman gamdang mi ho nakichoh thei talou diu ahi tia jong hi thupeh anei u ahin, ahinla China gam sunga hi pasal ho ji neilou tampi uma, numei alhom jeh a chu, hita chu nasatah a hi boi u ahin, gam jat chom chom ho jong hi ivetna ahile tulai chu min numei sanga chu pasal adei jo u ahin. China gam sunga jong hi numei chu apeng lou hilou ahi. Ahinla, akitesit uva, numei khat chu nao ahin vop teng le, hiche naosen chu numei ham pasal ham avet uva, numei ahile asuhlhah u, pasal ahile hita chu ahin u ahin. Hiche tobang hi China gam sunga technology san toh dungjuia chu ana bol bol le tua hi agam sunga hi pasal mi ijat ham khat hi ga ve leu chun hichea jong hi akijih in The Economy Times mama hi 35 million lang hi pasal hi tamjo chu. 35 million kiti chu maimai hilou ahin. Hiche tobanga hi pasal population tama, numei alhom phatna chu amahon kichenpi ding mu jou talou. Hiche phatna chu Russia ahin, South East Asia ahin, South East Asia chu tua Burma ti ho, Thailand ti ho, hiche lang side khu ahin, aban le Bangladesh ahin, Pakistan ahin. Hiche ho a kona hi numei ho hi akichenpi jiuva, hita chu agam sunga akipui jiu. Ahinla tu chunga kiseina a hi, aha kisei pen chu Russia ahilou le South East Asia ho hi kiha sei lou ahi. Bangladesh le Pakistan hi aha sei u ahi. Ajeh chu Muslim numei ho hi kichenpi teng le Muslim a apasal ho chu a convert jiu chu ti chu, amaho hi Buddhist hijongle Buddhist sakho a kona chu Muslim ma hi ahin puilut jiu le hiche hi China government in ajah nom lou. Gam sunga hi ami population avet jongle pasal ho hi numei sanga 35 million langa hi atam jo phat uva chu, amipi ho jong hi umji hekit louva hita chu gam dang dang ho numei ho aga kichoh uva ahin kipui jiu ahin. Ahinla Russia ho chu boi behseh lou, South East Asia lang jong hi Buddhist tampi um ahiuvin, hicho chu khoh be lou ahin. Ahinla aboina pen chu Bangladesh le Pakistan hi Muslim country ahin. Hiche ho a kona numei ahin kipuilut teng ule hin amaho dinga chu boina sangtah ahung hi jita. Hita chu numei tampi kho khat na chu in 10 ti taute, in 10 achenna a chu mi in nga tobang khat chun Muslim ahin kichenpi uva, Muslim a hung kiconvert u le, akihom ding tina hi chu. Hiche tobang taima hi ahung um phat na chu agam sung hi tua amaho religion hin jui lou ding, ahin dodal ding tampi ahung um phat na hi, hiche tobang decision hi alah u ahi ti ahin. Masanga jong chu ina sei tauvin 2022, 23 lah a jong chu Kuki Channel langa chu nasatah in ina sei u ahitan. China ten agam sung uva Muslim ho Pathen houna ho jong akhetsetpeh uvin, Muslim ho Pathen houna khu achunglang khu alum thim hita khu jum thim a asah jiu ahin. Hiche ho jouse jong akhetsetpeh uvin, tua China hon asah pau khu ahile hita hi kem thim a hi um ahin in ho khu. Hiche tobang type ngen a hi asahpeh uve ti ho jong hi mu ahin, hiche tobang a hi religion langa jong hi nasatah a kengbolna um, Christian chate Pathen hou ho jong asuhgentheina ho jong ana kimu japjap ji ahin, hiche tobang ahi jeh a chu tua hi China leader ho hin agangthei pen a Bangladesh le Pakistan gam a kona numei nakichenpi ho nangah diu ahi, hiche ho nahin puilut talou diu ahi tia jong hi thupehna anei uve ti ahin. Ahinla Al Jazeera in thusoh ana bol 2019 lai a chu nasatah a hi Pakistan gamsunga China ho hin mi tampi veleu chun 600 lang ana kichenpiu, 600 sanga tamjo ti chu, chivai more than 600 ti hi chu. Hiche Pakistan numei ho ana kichenpi uva, ana kiconvert uva ahile chun China gamsunga chu Muslim inko 600 val lang athah a peng hi chu 2019 a chu. Akhuti ahile chun tuni chan geiya 2019 a pat a 2025 chan geiya chu iga hisap le chun tam mong mong hita, hi jouse chu ahung kiconvert na ahile chun ichan ham khat na China gamsung jong hi religion a aboi theina ding tampi hung um phat na chu, hiche thusoh ho abol u ahi ti ahin, ahinla hiche 2019 lai a hi nasatah a China hon Pakistan numei ho ana kichenpiu chu ana success mama e ti ho chan gei jong hi mu ahin, Pakistan gam a kona numei ho tampi China gamsunga gajinei jong hi dimset dan ahi ti hi iga het theina diuva ihin sei u ahin, tuhin i project chungchang u neocha gasei u hitin, aban le India gamsung hin sei kit u hitin, Pankhom Hatna ti project a hi mi khenkhat chun hiche jong naha seina lom lom e tia jong hi asei loi comment a chu akimu in. Hiche hi akiha sei jeh hi ipi jeh ham tile inam kingailu ahi na. Inam ingailut jeh a chu inam dinga hi panlau te tia hiche banga hi kasei vanga hi. Tuni chan geiya panla ho iga veleu chun 110 bou hin nalai chu. Ni nga hita chu tuni puma hi. Ni nga hita ahi vanga chu tuni chan geiya panla ho hi ivetna ahile chun, mi 110 bouvin pan ilah u hiche ho chu ahin. Hijeh a chu eiho Kuki chate hi sei sei jeng ding, sei hatna bou hi na itoh dan uva hi um ahin. Tua jong hi kisei sei jeng dan lang khatvei bou kisei hen lang hile mi 50 jong ilhin lou mai thei u ahi. Hijeh a chu kanam mite ho tu le tu a jong hi igamsung inamsung boina ho hi gave leu hen aboi aboi ahitai. Alang alanga eikheu hi dimset jeng ahitan, hiche ho hi ipi jeh ham tile eiho sunga unified um theilou chu, eiho sunga hi kitohna pankhomna ti ho hi aum theilou jeh ahi. Min inoise chu khat langa ibol jongle khat lang ten bon ima seilou ti tai ma hi thu aum jeh ahi, hiche ho hi suhtup angaitai, ipankhom diu ahi, ipankhom uva ahile hatna hiding ahi tia hi project kinei ahin, aban le janhi a chu 102 chan ina sei u ahin, tuni a jong hi aum sausau nalaiyin, hiche ho jong chu nilhah lang le jan lang le hin update kit u hitin, Kuki channel langa jong hin update kit u hitin, hita chu alang alanga ihin update toutou diu hintin, tuni chan geiya pan hinla hi 110 ahin, tuni chan geiya igam inam pankhom ding le hat ding deiya pan hinla ho jouse nachung uvin kakipah in, adehset in tuni a pan hinla thah ho, igam inam ngailutna jal a anei khamkham a pan hinla ho, hiche ho chunga hi avelin kipah thu iga sei uvin, tuni a amuchim ho chun hichea hi pan hinla leu chun ita kamin in so lou ham ahilouva ahile, iti dan a hung so ham tia bon hiche hi nana vet nom jo diu ahin. Ahinla pan nalah lou jeh a chu navet nom lou ahin. Pan hinla le chun igamsung hin ngailu le chun hiche ho hi ipi bol a kisei lou ham ti lang jo ahi, thu nasei jo diu ahi ti jo hi kasei doh nom in. Chule tuchung i project uva sanga chung hin toh ho hi gave leu hen. Mi ni ahi nalaiyin, amani hi tuni chan geiya hi asang pen ahi lhon nalaiyin, igam inam pankhom ding le hat ding deina a pan hin la la a hi amani hi asang pen ahi ti chu avel avel a ihin sei kit u hintin, chule apan la nailou hon hiche va hi pan hin lauvin. Hiche tobang hi iti tah le Kuki News a hiche tobang hi ahung kiseidoh deu, pankhom hatna iti tah le ahin seidoh ang ti pa khu na ngah lel na diu na dei uva ahile, hiche va hi pan hin lan lang, screenshot hin thot uvin lang, aban le, hita chu news hi ana ngah leu chun hiche lai bou na vet nom mai thei u ahi. Hijeh a chu pan na lah lou va ahile vang chu hiche lai na vet nom lou mai thei u ahin, ahinla hiche hi vet nom le vet nom lou jeh ahipon, i gam i nam dinmun hi i vetna ahile i pankhom u angai tai. Ahithei le mi 1000 beh in pan lau hite ti a tohgon kinei ahin, ni nga sunga hi mi 100 ham khat bou in pan i lah uva ahile chun hiche i lhin diu hinam? I nam sung u hi tuni chan gei a hi i kam uva ka ngailui ka ponai ti jong leu hen, gah veuvin. Tuni a pan hin la ho hi, tuni a pan hin la ho hi ken ka vet ahi. Mi khenkhat hin eihin phone jong aumin, eihin phone ho jong hi ni chenga nikho tha kilo ahi bouve. Ahinla tuni chan gei a Kuki chate sunga service bol jong hi kisim hen lang le, alak tel a i um diu ahi. Hiche va chu 1000 2000 gah pehdoh jeng ding jong hi i sumsel nalai u ahi. Hichun iti lolhinna i mu diu ham? Lolhinna mu te iti uva ahile, i nei i gou jouse it lou hela, i gam i nam a ding ahi phot le tia hi kipehdohna i nei diu ngai ahi. Hinge mi khenkhat in comment ahin bolna a chu, nanghon hiche va hi donation na bol jiuvin, nanghon na kinehdoh jiuve ti mi khenkhat um nante, hijongle tuni chan gei a Kuki Channel family hon na ana kitong ho hi ijakai a result jong report ahung kibol jin, progress report ho jong hoitah tah a kipe ji a, hiche lai mun a hiche a kibol e ti ho jong hi hoitah a na follow jing ho chun i het soh kei u ahin, hijeh a chu hiche va hi imacha nehdoh chahdoh ti ho chu um louva, i gam i nam a dinga pan i lahna ho hi alhunna ding tah a, lhunsahna ding te jong hi Kuki Channel family ho tup le doi ahi ti pa hi tuni a kahin seidoh hintin, i gamsung i namsung hi veleu hen, eiho khat le khat jeng jong hi kitahsanna lhasam ahitai. Ipi jeh ham tile, mi tampin Meitei lunggel i put jeh uva hiche ho hi um ahin, ahinla tuni chan geiya Kuki Channel family hon tohgon hung kinei a, gam i nam aboi sunga project kinei ho hi ijakai alhing keikei a kibol jing nalai ahi ti pa jong hi asuhthengna toh koma neocha ahilchetna kahin nei hintin, koitobang apang nailou hon hiche vai detail kipe in, hiche dungjuiya hi nahin pan uva, aban le i gam i nam pohnatna jal a hi ibonchauva pan ilah diu ahin, i gam i nam nahin pohnat teng uleh hiche vai panglouva na umlou diu ahi ti pa jong chu kaseidoh nomin, cheng khat nanei jongle natoh nom ding ahi. Hiche jong chu alhom e kiti ponte. Ahinla lakh khat nahin toh jongle atam e kiti ponte. Hijongle i gam i nam nangailu e ti pa chu hetsahna dinga hin bol uvin ti ahin, tunia jong hiche va pan hinla ho hi amin ho gah veleu chun ajat chom chom, tribe i pangkhom pouve ahilouleh tribe ho hi hiti khuti tah i kidem u ahin, tua jong hi hiche laiya pan hinla ho a tribe min ho gah veleu chun ajat chom chom Kuki kahi ti jouse hiche va jao ahi. Hijeh a chu kasei ji ahi. Tunia ahin tamtoh pen jong hi gah veleu hen, Lennu Mate kiti ahin. Ama hin 3000 ahin toh in, avelin adehset in nang chunga jong kipah thu akisei in. Tuma bana jong i gam i nam i ngailutna pau hi i lha lou diu ahi. Hiche sanga hoijo le phajo a pan ilah diuvin jong avelin kahin temkit in ahi. Tuhin India gam sunga, Assam CM pan, Sarma in aseina a, thu ana seina ho gah vekit leu hen. Aman ana seina a chu ahile, China'n itiham khatna Brahmaputra tui hi hin khah jongle keihon khoh kasa pouve. Ajeh chu India gam sunga hung longlut tampi aume. Nangho China gam sunga hiche Brahmaputra chu hung kipan nante ahinla, nangho langa chu ahat dan chu 200 ahilouleh 2000 vel hijongle, keiho gamsunga ahung lut tengle, mun dang danga kona jong tampi ahung longlut na ahile, 15,000 lang alhing jouve. Hijeh a chu nangho gama kona hung kon hijongle, nanghon khahtan jongleu chun keiho gamsunga twiputna adimset e. Hijeh a chu nanghon nahin khahtan uva ahile keihon jong China le Bangladesh hoitah a kakhahtan ule kichai jeng ahi tia hi gihna abol u ahin, hiche aseilona pen chu ipi jeh ham tile, China hi tuletua hi Bangladesh le Pakistan hin nasatah a pressure abol u ahi. Tua India in Pakistan gamsunga longlut pen twi khu akhahpeh ahin, Indus River khu akhahpeh a, hiche treaty khu suspend kibol ahin. Pakistan chondan aphat lou jeh a phat chenga thingnoi hon India gamsunga attack ahin bolsah sah jeng jeh uva chu hiche treaty pa chu tua hi kisukeh a, suspend kibol a, agamsung uva India gama kona twi longlut ho khahtanna kinei ahi. Inop phat phat le tampi kilha, inop phat phat le kikhahtanpeh hita chu kibol ahin. Masanga treaty ana um laiya chu ahile, hoitah a hi, hiche Indus River Water Treaty, hiche dungjuia chu twi ilhadoh ding ahi jongle, hijat kahin lhadoh diu ahi, tunia hiche kikhah ding ahi ti ho hi Pakistan information kipeto jiu ahin, ahinla tunia gal ahung um a pat a hi, hiche ho jouse suspend kibol a, ilhadoh ding jongle kihetsah talou, ikhahtan ding jongle kihetsah talouva kipang ahi jeh a chu Bangladesh le Pakistan hin nasatah a China hi pressure abol a, India gamsunga, nangho gamsunga kona twi longlut ho jong nanghon khahpeh uvin lang, ahilouleh Indus Treaty hi suhhin kitna ding tohgon hin nei in tia hi pressure abol bol jeng uva ahile, hiche tobang thu hi hung soh ahin. China in hiche twi chu khah jongle keihon kaboi pouve, keiho India te kaboi pouve. Ajeh chu keiho gamsung hi, North East gamsung hi thinglhang ahin, Meghalaya a kona hung longlha ahilouva ahile, Arunachal a kona hung longlha, Nagaland a kona hung longlha, dimset ahi, hiche ho a hi keiho kaboi pouve tia hi Assam CM pa hin China le Pakistan, Bangladesh ho kithujopna ho hi donbutna ana bol u ahi ti hi mu ahi. Hiche va iga ve leu chun, hiche tuletua iga sei u twi long pen Brahmaputra lui kiti pen hi hiche ahin, China gamsunga Tibet gamsunga kona hung longa, hiche Arunachal gama hung longlut a, abana Assam gamsunga hung longa, Bangladesh a longlut ahi. Itiham khat na China in hiche lai akhah ahile, India in hiche lai kikhah ding, aban le hiche lai jong hi hoitah a adang ho jouse jong kikhah ding ahi tia hi gihna abol u ahin. Ajeh chu hiche hi China in hiche khah le khah lou a hi China asetna imacha umlou ahin, China a dinga chu. Ahivanga China align chu ahile, hiche Bangladesh le Pakistan ho hi ahiuvin. Pakistan le Bangladesh in nasatah a tua hi China hi pressure abol u le, hiche jeh a chu hiche Assam gamsunga CM pa hin, Chief Minister pa hin, hiche tobanga hi donbutna anei hin, ga ve leu chun hiche China gamsunga alonna a hi, adanga hung longlut mong mong hiche lui a hi umlou ahi. Ahinla India gamsunga ga ve leu chun, hiche langa long pen hihen, hiche North East sunga long pen hijongle, hiche va hi tampipi alonlutna, alui dang dang ho jong hiche va hi a map kimu ahin. Hiche ho a kona ahung longlut teng le amaho langa hi 2000 a hat hijongle, India gamsung ahung lhun teng le hin 15,000 langa hat jo ahi ti hi, hiche va hi Assam CM pan tu chunga donbutna ana pe pen chu hiche hi ahi ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin, ajeh chu tu le tu a hi twi gal Pakistan le India kikah a jong hi nasatah a hitia hi um jinga, hiche kikah a hi China ho jong hung kijep kit uva, China ho jong hin India ho kidoupipi hi nasatah a support abol jiji uva chu hiche tobang thu ho hi asei u ahi ti ahin, hitia akijopna chung uva hi Pakistan, Bangladesh, China akijopna chung uva hi Pakistan hihen Bangladesh hijongle anumei ho hi China hon jong kichepna anei u, aban le akichoh uva ji a jong anei thei u, hiche tobang khat na hi anei jeh uva chu tu chunga China hon hiche tobanga amipi ho thumopna anei u, Bangladesh mipi le Pakistan mipi numei ho kichenpi hih uvin tia thupehna anei le Assam CM pan Tu chunga hi luipi long chu China in khah jongle keihon khoh kasa poi tia ana seina chu hiche ho jeh hi ahi ti chu iga hetthem na diuva in sei thei u. Hiche chan chu hintin ihetthem soh kei diu tahsan in, tua Gorkha ho ahin, ahilouleh Milong ho ahiuvin, Kuki chate asuhgenthei nau, Kuki chate eisuhgenthei nau, einoise dan ho hi Kuki Channel langa jong chu ihin sei diu ahin, hiche lang jong chu ana ve kit leu hen, inam igam sung a dinga hi Kuki Channel ikhat channel lang joh ahi ihin sei diu ahi ti pa chu, iga sei u hintin, hiche vai hung kisei le sao behseh ding ahi jeh a chu Kuki Channel lang joh a chu igam chungchang ho ihin sei diu ahi. Tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.